Olop din piche te aru notun update loi kena aise, Alto 800 VXI 2018 model. Gari tu kun owner chalaise de, etu malik tu ekdom tip top rakhise, gari tu ekdom fresh ase. Gari tu bishi morom kuri rakhise. Assam number gari ase, NOC, insurance, pollution ki lage sob update ase, pai jabo apni khan. Kun lobo taila naam te transfer bi kuri dibo, NOC bi ulai dibo. Ownership transfer hobo to, etu gari kun loise koile, tai to nijor naam te rakhise, apni etu transfer kuri bikabo. To apni khan kun loise koile phot contact kuri lobi. Aru tu eneka fresh gari napai de, ekta bi scratch bi nai gari te. Sabi, gari tu dorja sorja ekdom moi bhal para check kurise, gari tu verify kuri kena saise, gari tu bhal ase. Etu para video upload kurise. Apni malik logote contact kuri kiman komti kuribo pare, kotha kuribi, number moi hali dibo, apni khan kotha kuri kena contact kuri lobi. Chabi tu sabi duita ase, ekta remote hali kena ase. Etu company para eneka ahe de, remote hali kena. Sabi, apron sabi, company ase de, ete crack serek eku nai. Pura company ase, engine tu pura sapha ase, company te keneka sapha enekai ete thaka ase. Gari tu sabi, pura sapha ase. Apni khan loise koile khushi pabo gari, kun kopal bhal taiye jaldi pabo. YouTube te hala piche te kun kun to contact kuribole ase. Apni khan phot kuribi aru channel subscribe kuri dibi morom para.